Nyob zoo na, zaj video kuv qhia mej mus teeb tus tài khoản ngân hàng MB Quân Đội na. Tus tài khoản ngân hàng no ces yog koj xa nyiaj plaub tsib caug caum tej ntawd rov lug xwb no ces koj tsis tas yuav mus ua huv ngân hàng li na. Uas yog koj yuav xa nyiaj tiền tỷ tej ntawd no ces koj mam li mus kos npe hauv ngân hàng os, huv ngân hàng MB Quân Đội na. Ces uas koj ua hauv online xwb los koj yeej siv tau na. Yog koj xa nyiaj tsawg tsawg xwb no ces koj yeej siv tau. Koj ib lub hlis tej koj xa tsib caug txog caum caum tej rov lug xwb no ces koj tseem kav siv, koj cia li taum hauv online no koj yeej tseem kav siv tau li na. Tab sis yog koj yuav xa nyiaj tiền tỷ tej ntawd no ces koj mam li mus kos npe hauv ngân hàng na. Ces nej yuav mus teeb tus tài khoản ngân hàng no no ces nej mus rau tom cửa hàng Play na, cửa hàng Play. Ces nej sau lub npe na, nej sau MB Bank no xwb ces, MB Bank no, nej sau MB Bank no, MB Bank no xwb ces nej taim los xwb na, nej taim los xwb. Ces kuv lub đang cập nhật no ces kuv cập nhật. Ho nej cov tsis tau taim no ces nej taim los na. Nej taim los tau no ces nej mam li los mus teeb na. Ces thaum nej cài đặt tau los no ces nej yuav teeb no ces nej yuav tau mus tus link no na. Tus link no ces kuv ntawm kuv tus YouTube no ces kuv ho muab tso rau hauv phần mô tả na. Ho hauv Facebook, kuv tso Facebook no ces tus link no nyob saum luag. Nej yuav tau taum tus link no mus no ces nej thiaj li txais tau 30 txheeb mus txug 70 txheeb na. Nej yuav tau mus kuv tus link no mus mas nej thiaj tau. Uas yog nej mus ua tom tej mus xwb no ces nej tsis mus tsaws tus link no ces nej tsis tau 30 txheeb nyob rau hauv na. 30 txheeb mus txog 70 txheeb nyob rau hauv na. Ces uas tus link no ces kuv muab tso rau ntawm kuv zaj video na. Ces saum Facebook ces nyob saum toj, hauv YouTube no ces nyob rau hauv phần mô tả hauv na. Ces nej taum kiag txoj link mus nej mam li mus teeb os. Thaum nej tải tau lub app los no ces nej yuav tau mus txoj link no mus na, mas nej thiaj li muaj khuyến mại rau nej na, nej thiaj tau txais nyiaj na. Ces tau li no ces nej taum qhov đăng ký no na, taum qhov đăng ký no. Thaum nej taum tau qhov đăng ký no ces nws tab tom mus rau hauv na. Nej tab tom mus đăng ký na. Ces nej taum qhov đăng ký ngay no na, đăng ký ngay no, đăng ký ngay no na. Ces nej taum, yog nej cov nej twb muaj tài khoản no ces nej đăng nhập đó. Tab sis nej tsis tau muaj no ces nej mus đăng ký na, taum qhov đăng ký no. Ces ua nej taum qhov tiếp tục no na, tiếp tục đăng ký no na. Ces ntawm no ces yog nej tus số điện thoại. Ces nej sau nej tus số điện thoại na, nej tus số điện thoại chính chủ na, tus số điện thoại chính chủ. Ces ua nej sau rau. Li no na, li no ces nej sau tau no ces nej taum lub dấu V no, ces nej taum qhov tiếp tục no, tiếp theo no, tiếp theo no. Ces lawv gửi mã tuaj rau tom nej tus số điện thoại os, tom hauv tin nhắn na. Ces nej mus hauv tin nhắn na, lawv gửi lej tuaj rau tin nhắn. Ces lawv twb gửi tuaj no, lawv gửi tuaj no ces 97 na, 973266 na, 973266. 973266 na. 973266 na. Li no ces tau na, tau ces uas ziag no nej siv dab tsi ces nyob ntawm nej na. Ces nej siv chứng minh thư căn cước na, ces nej taum kiab saum luag na. Ho nej siv hộ chiếu no ces nej taum hộ chiếu na. Ho nej siv chứng minh thư quân đội no ces nej sau chứng minh thư quân đội. Tab sis peb pej xeem ces peb siv chứng minh thư thẻ căn cước no ces kiab saum luag kiab saum thawj los. Ces ntawm no ces nej sau nej tus, ntawm no ces nej sau nej tus xuv, tus xuv thẻ căn cước los sis xuv chứng minh thư na. Ces nej sau tso, nej sau tso na. Thaum uas nej sau tau nej tus xuv chứng minh thư los sis xuv thẻ căn cước tag no ces nej taum qhov tiếp theo no na, tiếp theo no, tiếp theo hauv qab na. Ces nej taum qhov kiab saum luag na, kiab saum luag. Ces nej taum ib zaug hab na. Ces nej taum qhov đã hiểu no na. Ces ziag no nej tsum, nej dlaim thẻ căn cước mã trước na, mã trước os. Ces lawv twb qhia nej tsum nej dlaim thẻ căn cước mã trước na. Ces nej tsum lawm xwb. Thaum nej tsum tau mã trước, nej tsum hlo tau lawm no ces nej los mus qhov sử dụng na. Thaum nej tsum tau mã trước tag no ces nej taum qhov sử dụng no na. Thaum nej tsum tau mã trước tag, nej taum qhov sử dụng tag no ces nej rov qab tsum mã sau. Nej tsum mã sau mej dlaim thẻ căn cước na, los sis chứng minh na. Thaum uas nej tsum tau mã sau lawm thiab no ces nej taum qhov sử dụng no thiab na, qhov sử dụng no. Ces tsum ntawm no ces nej ua raws na, nej ua raws lawv. Tsum ntawm no no ces nej quay nej lub ntsej muag na. Nej ua raws lawv, lawv hais li cas ces nej ua li ntawd. Ces lawv kom nej tsom nej lub ntsej muag thiab lawv kom nej dlauj cov mã số na, cov mã số nej ua raws lawv qhia na, lawv yeej qhia nej ua na. Ces thaum uas nej tsum màn hình, nej quay nej lub ntsej muag, nej quay nej lub ntsej muag tag no ces lawv kom nej dlauj na, nej dlauj, lawv hướng dẫn kom nej dlauj cov dãy số, ces lawv hướng dẫn tag ces nej taum qhov bắt đầu hauv qab. Ces uas nej thaum nej dlauj tau cov mã số tag no ces nej taum qhov tiếp tục no ces nws tshwm li no na. Tshwm li no ces nej sau nej tus email rau na. Nej sau nej tus email rau kiab hauv qab no. Nej tus email yog li cas no ces nej sau li ntawd na. Thaum uas nej sau email tag no ces nej taum lub dấu V qab na, taum lub dấu V qab no, lub dấu V na. Ces nej taum qhov tiếp theo no na, nej taum kiag qhov tiếp theo no. Ces txog ntawm no ces nej sau nej cov mật khẩu na, nej sau mật khẩu, nej sau mật khẩu no ces uas, ces no ces nej sau saum no yog nej tus mật khẩu na, nej tus mật khẩu nej sau li cas los nyob ntawm nej, kom nej nco nej thiaj nkag tau nej lub hnab nyiaj na. Ces tus mật khẩu no ces lawv yuav kom nej sau tối thiểu na, tsawg tshaj plaws yog rau tus số ntawd na. Hab nws yuav tsum muaj số ntawv hab no na, hab nws yuav tsum muaj ib tug ký tự đặc biệt na, xws li lub thăng los sis lub a cộng tej no na, hab nws yuav tsum muaj chữ thường hab, nws yuav tsum muaj chữ thường na, chữ hoa na. Ces nej yuav tsum sau kom yam li thawj tug nws yog chữ hoa, chữ viết hoa hab, nws muaj ib cov chữ số ntawv hab no, nws muaj ký tự đặc biệt ib yam li lub thăng los sis lub dấu cộng tej ntawd hab no na. Ces nej yuav tsum ua raws li ntawd. Ces thaum nej sau tau mật khẩu tag no ces nej mã giới thiệu na, Tus mã giới thiệu no ces nej sau kuv lub xov tooj xwb na. 0348938550 no. 0348938550 na. Ces nej sau li no, nej sau li no ces uas twb tshwm kuv lub npe na. Tshwm kuv lub npe no ces nej li sau yog kuv tus xov tooj na. Ces uas tso hauv no ces nej uas, nej sau thành phố na, chọn chi nhánh thành phố. Thành phố no ces ib yam li nej lub, ib yam li lub cov thành phố no qhov twg ze mej dlua mas, ze mej dlua, ze mej chaw nyob dlua no ces nej chọn lub thành phố ntawd na. Piv xam li ntawm kuv nyob no no ces nws ze ntawm kuv nyob ces ze Bình Phước, Bình Phước hab Đắk Lắk na, Đắk Nông tsis tau muaj ces kuv nyob Đắk Nông ces nws muaj Đắk Lắk, Lâm Đồng na, Bình Phước no ces kuv ze Bình Phước dlua ces kuv chọn Bình Phước na. Chọn Bình Phước. Uas mej nyob ze rau qhov twg no ces ib yam li nej lub tỉnh nws muaj no ces nej chọn nej lub tỉnh, ho nej lub tỉnh nws tsis muaj no ces nej chọn lub tỉnh uas nyob ze mej dlua ntawd na. Chi nhánh no ces nej chọn chi nhánh qhov twg. Ces kuv chọn, kuv nyob Bình Phước no ces chọn chi nhánh Bình Phước na. Bình Phước no, ze Bình Phước no ces kuv Bình Phước no. Ces uas yog sau li no nws tsis tawm qhov tiếp tục no ces nej uas tej zaum nej cov mật khẩu nws tsis tau yog, ces nej kho rau na, nej kho kom yog na. Tshuav lub a koom nws tsis yog ces uas nws tsis tau tawm na ces, ces uas nej ua yog lawm, nej sau yog lawm no ces nws tshwm qhov tiếp tục no, tiếp theo no na, tiếp theo no. Ces ntawm no ces nej tus mã PIN na, nej tus mã uas rau tus lej uas mej giao dịch ne, mej giao dịch uas ib yam li nej xav xa nyiaj mus, chuyển khoản na, nej xav chuyển khoản mus rau twg no ces tus mã no yog tus kws mej giao dịch os, tus mã chuyển khoản na. Ces nej yuav tsum sau kom nej nco nco li na. Ces uas nej sau rau tus lej os, rau tus lej os. Tus saum toj no ces yog nej sau nej tus lej rau tus qab, tus qab no ces xác nhận lại xwb na, nhận lại xwb na. Ces nej sau ob tug no zoo ib yam nkaus na, zoo ib yam nkaus mas nws thiaj tau na. Thaum nej sau tau lawm no ces nej tau lub dấu V no na, tau lub dấu V no. Ces nej tau qhov tiếp tục no na, tiếp tục no. Tài khoản trùng với số điện thoại. Nej nyiam nej tus số tài khoản nws trùng ib yam li nej tus số điện thoại no ces uas nej tseev li ntawd, ho nej xav kom nws tus số tài khoản nws yog dlua ib tug no ces mej taum thiab qab no na. Ces ntawm no ces kuv yuav kuv tus số tài khoản nws yog kuv tus số điện thoại no ces kuv tsis tas yuav khu li no ces kuv taum qhov tiếp tục no na. Nej tus số điện thoại yog nej tus số tài khoản lawm ntag, yog nej chọn qhov no na. Ces nej taum qhov tiếp tục no na. Ces nej taum qhov tiếp tục no hab na, tiếp tục no hab. Ces li no ces tau na, li no ces tau, no ces tau lawm ces nej taum qhov tôi đồng ý no. Tôi đồng ý no ces nej taum qhov xác nhận no. Ces lawv xa lej tuaj rau nej tus số điện thoại, số điện thoại lawm no ces nej sau na. Nej taum kiag qhov tom ntej no ces nws twb tự động điền mã na ces nej, li no ces nej taum lub dấu V no ces nej taum qhov tiếp tục no, tiếp tục no. Ces lawv twb gửi mã hoàn thành na, hoàn thành li no ces tau xwb. Li no ces tau ces uas nej xav nkag rau hauv no ces nej sau nej tus mật khẩu rau xwb na. Sau nej tus mật khẩu rau xwb. Ces thaum nej sau tau nej tus mật khẩu no ces nej tau qhov đăng nhập no xwb na. Đăng nhập no. Đăng nhập no ces nej tau qhov, nej muab nws xuav pov tseg. Ces seb nej puas sử dụng vân tay, nej sử dụng vân tay no ces nej tau vân tay, ho nej tsis sử dụng no ces uas nej uas thaub rov qab. Nws ntev los li. Ces uas nej ua tsis tau no ces nej tawm plaws mus na, nej tawm plaws mus ces nej rov qab đăng nhập dlua. Tawm plaws mus ces mej rov qab mus hauv mej lub app ces mej rov qab đăng nhập dlua na. Ces nej nhập mật khẩu rau na. Txhua txhua zaus nej nkag no ces nej yuav tau nhập mật khẩu rau na. Nej nhập mật khẩu tas no ces nej nkag mus rau hauv, nej nkag tau mus rau hauv.